ilitum jasemet angtan along kedo 11 Karbi Lo Charli Asong atum kapatirpi pen Karbi Students Conclave 2024 labangso achaimek ilitum kapangcheng nangji ateng pen, apor ateng pen ilitum pangcheng pon-ik thekthedetlo. Pute apot pulotangte ilitum jasemet abangke kadokave panelist bangphli do, KSA pen kachephapon, la panelist bangphli apor ateng pen nangkachetongdunde ajoksi apor ateng pen ilitum pangcheng pon-ik thekthedetlo. Tebon sitame ilitum apor detlo pen pusitame labangso kachingki kachethan achaimek aphan kithitang apor pen apotsi ilitum pangcheng pon-ikdetlo na. Lasi ilitum apor panhok nanglo, aphrangsi kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Neliphan sitame pini labangso achaimek along asapso nangkacherapdunji aphan mate moderate ikji aphan apor nangkipi ateng pensi neli un-an pen bor-i pon-ikpo. Ilitum kadokave ta chini-iklo, Karbi akhei, Karbi Anglong along kedo Karbi atum chot kali, Karbi akhei atum akar-i kechengsi pulotangte Hemprek henlo. Lapen Hemprek pen adunthu Karbi arat atum Karbi akhei akar-i kopilo pulotangte KSA unification. KSA kachingrum henlo akar-i. Laso akar-i kapaplengji aphansi kabor-i pon kepado amelo Karbi Students Conclave 2024. Lake kachepatirpi pon lake Greater Guwahati KSA, Nagaon KSA, Shillong KSA, Dibrugarh KSA, Lumding KSA, Lumding KSA pu along neli paklar pon ingtung, hala Lumding Road along asai hem kedo KSA aphan lake pudam kali, Lumding along lo kacharli ariso atum KSA, lapen Jorhat KSA, Hojai KSA, Golaghat KSA, lapen Bokakhat KSA, Tezpur KSA, lapen Khetri KSA. Kadokave 11 a-KSA atum chingrumpet pen labangso Karbi Students Conclave 2024 labangso asai kedeng ke lake choro-vek nangji. Karbi Students Conclave, lapen jasemet abangke alanglitum athepi en pon-iklo, One Voice, One Vision, lapen One KSA. Lasi kechengsi la 11 a-KSA aphan kachoro kangtung abangke, KSA aphan pangrum nang pu nanglitum keklem aphan, nanglitum 11 ta, mate 11 a-KSA, pejam pejam along dia along KSA atum kachingrum henlo kecheng success nanglitum. Ilitum along panelist do-iklo, Karbi Students Association pen jasemet abangke alanglitum president aphansi kachopha pon-ikpo. Sitame alanglitum asapso apor kasiksak kejok alanglitum Secretary of External Affairs iklo, Barnabas Killing, alangli do-iklo, lapen kadokave 11 a-Karbi Students Association pen represent asong pen pen alangli do-iklo, Sir Kim Bey, lasi jasemet abangke organizer atum akemang pima lapen isivet kadokave Rocky aphansi hanglo, Rocky pen sitame chetongdunde sitame alangli pen, alanglitum a-KSA pen nang kopi alamthe isi rat aphan paklang ikji ma labangso athak ilitum non chingki chethan pon. Alangliphan arjuji aphan neli nangliphansi arju pon ingtung. Alanglitum akemang aputhak chihek nangli than ikji ma. Nanglitum labangso kethap. Oh. Hello, kardom. Hello, kardom, kardom, kardom. Pini hello, kardom, Karbi Students Conclave 2024 along nangchetongdun pen ardi kepi dun. Pini dak labangso conclave kebi dak nelitum, dak lapu 11 dak KSA chingrumsi dak kaprek kaprek district, lapen dak Meghalaya along pen do Shillong KSA atum, lapen dak nelitum Guwahati, Nagaon, lapen Hojai, dak nelitum dak kadokave dak KSA chingrumsi laso amei pini bipon, lapen dak laso conclave lapu athepi abangke lahenlo, dak lapu One Voice, One Vision, lapen One KSA. Dak labangso athepi pensi, isi dak la clear message lo, dak pini, dak nelitum dak laso amei kebi abangke lapu thang manda kali, dak la Karbi akhei, dak la Karbi akhei akemang, lapen youth atum akemang, isi avelo, dak lapu KSA chingrum nangji. Dak nelitum lapu, dak lapu KSA Rocky aphan nelitum dak chophalo, dak chophalo ta pale damlo nelitum dak physically kedamsi dak lapu Diphu hall dam klumsi nelitum dak lapu arutin asai hem damsi nelitum dak chophalo, dak pale damlo, dak lapu wapit seta dak pini lapu alanglitum nangchetongdun un-edetlo, dak lapu nelitum dak la patirpi pon an pen dak lapu nelitum lapu ning duklo asapso abangke, seta lapu wapit seta dak Dak pini akehai la Barnabas Killing, dak lapu KSA pen lapu nangchetongdun apot, lapu nelitum ning aronglo. Lasi dak lapu nelitum akemang ke lahenlo, dak lapu KSA chingrum nangji, lapen dak lapu aphrang pen nelitum lapu, dak lapu arjulong bomlo, theklong bomlo, dak lapu dak press meet dak lapu theklonglo, de dak KSA chingrum ko marli, dak derdelo, derdelo. Sita la mentu si chingrum ko. Labangsi nelitum lapu karju kang. Choro lo, alanglitum. Akehai Barnabas Killing, nangliphansi non abang apor nangpipon-ikpo. Lasi pini athepi abangke, Karbi Lo Charli Asong, isivet kedoji aputhaksi puponlo, lasi nanglitum a-KSA aro ahin pen, KSA kachingrum aputhak kopisi nangli lamthe chepaklang. Aphrangsi pini ladak Karbi Students Conclave 2024 along pini nelitum aphan nangkachophapon angtan kedo Karbi Lo Charli Asong song 10 pen pini labangso conclave kebipon lapen nelitum aphan Karbi Lo Charli Asong Inglongpho aphan tame nangkachophapon apot aphrangsi nanglitum aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong Inglongpho ahin pen nanglitum aphan kardom pajirlo. Lapen nanglitum aphan same chorolo. Lasi ahoklo pini labangso amei along abangke pini Karbi Lo Charli Asong Central Committee mate Karbi Anglong along nelitum Central Committee ameiphu atum aphansi pini chohanglo. Puvoiphit same nelitum Karbi Lo Charli Asong ameiphu akehai Mirjeng Kro abang alangli keso der ajok kedamtang KSA conference same alangli nangchetongdun longle lapen penap penap ding angbong alangli operation ji aphansi alangli lo chesikpo. Amatsi alangli pini abang nangchetongdun longle talo, lasi alangli ahin pen pini neli abang nangchetongdun iklo. Lasi pini neliphan nangkarjupon a-question mate neliphan nangkarjupon alamthe abangke lalo KSA kachingrum. KSA kachingrumji aphan Karbi Lo Charli Asong tiripi amei isivet kepadoji aphan pulotangte anuttin a-Karbi akhei, anuttin a-Karbi atumsi itum ke ning kehang. Lasi chethan dam pulotangte 1959 pen Karbi Lo Charli Asong amahang kepathek, 1959 pen pini an tame labangso Karbi Lo Charli Asong isivet Inglongpho dovet abangke non anta dovet lang pusi neli ahin pen kipudam kangtung. Lasi KSA lo, Karbi Lo Charli Asong pen kachingrumji aphan abangke alam amatsi avelo. Athe nanglitum tame thekdam longlo. Kecheng pen tame Karbi Lo Charli Asong a-symbol ke Inglongpho, lapen halabangso Inglongpho ke lake Karbi Kunpho apharman. Amatsi halabangso pen tame Inglongpho pensi dolo, lapen pini tame Inglongpho a-symbol ke nelitum isivet si dovet. Same kedamtang kopai kelanglo 1985 aningkan pen halaso ahut aro hini padokok asonsi mandetlo, Chokihola Conference kepadho pensi labangso Inglongpho pen laso Ri Chekim Methengtom same amahang pathekponlo, isi akemang pen alanglitum Karbi atum ta Hemprek hang nangpo kemang pen halabangso ahut chikakdak, amatsi halabangso chikakdak pen amatsi pini an same labangso KSA abangke 1985 conference det pen abangke pini tame aro abang nang-ongbom nangchanbom amatsi pini abangke langdamlo pute ro pho ro throk, ro phli ro pho tame dokoklo. Pini langdamlo putangte Methengtom Ri Chekim atum abangke pini laso te mepikji. Athema alanglitum aphan nelitum same kachinidun kangtung mate neli ahin pen lam paklangdun kangtung. Isivet a-symbol pen kopi apotsi faction phli dokok ma? Halabangsi neli alanglitum aphan karju kangtung. Athe pudamlo pulotangte KSA jongsi chingrumji pulotangte KSA abangke symbol hini si 1985 pen abangke symbol hini si dokok atenglo KSA conference Chokihola along bidet pen. Lasi pini chingrumji pulotangte symbol hini vet nangji. Halabangso symbol hini pen pini nelitum ladak meiphu banghini do pensi nelitum Central Committee angbong isivet kedoji alam, ardi dojon alam, kechok kechokche alam chepakengpon nangjima pusi neli pen mathadam. Non abangke isivet a-symbol pen alanglitum abangke kechengko ke faction kethom bal non, recently ako latum abang faction phli dokok. Lasi lason KSA kepachingrumji aphan kejapon GGKSA pen same aphrang same lapuson amei biponlo. Halaso same KSA chingrum nangji, KSA isivet do nangji puke Karbi Lo Charli Asong Inglongpho ahin pen abangke halaso akehai Mirjeng Kro sitame chetongdun, lapen nanglitum langnanglo pulo tangte, GGKSA atum pen langnanglo pulo tangte, Inglongpho pen signature hadak doji. Sitame mi thengtong doji keba atum abang halaso dang medet. Lasi nanglitum langnanglo pulo tangte, KSA kachingrumji pu phurkimo along ke kaiketa KSA Inglongpho atum abangke kechengsi si kevang pusi neli lamtang asame thekdamlo. Nelitum along presidentship aphrang pen dolo. Sar Dekram Sahu sitame dolo, alangli presidentship denglo. Ladak pen Leon Engleng presidentship, ladak pen Bidya Sing Teron presidentship ahut, lapen Bijoy Bey presidentship ahut, ladak pen Phangsing Timung presidentship ahut, ladak pen non nelitum maiphu Mirjeng Kro, akehai Mirjeng Kro presidentship ahut sitame, nelitum ke Karbi Lo Charli Asong, Karbi akhei akemang isivet nangji pu abangke, nelitum abangke kechengsi, nelitum ke kaiketa kemang ke nelitum ke agenda si enpon paprang. Bonsitame pini abangke choro no, nelitum theklong lena. Ake choro iklo, nangli ahin pen isi alamthe, nanglitum abangke kachingrumji aphan kaiketa chesik ding pusi pulo. Lapen non kepajutsi alamthe nanglitum isi alamthe kapinpur pon dothu. Nanglitum kaiketa agenda along kedeng pon dokok dolo pusi kipu. Kachingrumji aphan lasi nanglitum ahin pen kachingrum aphan kopipi a-step si kedenglo. Mate nanglitum la kachingrumji aphan nanglitum la asapso nanglitum akabor-i keklem aphan asapso nangche-share ikji ma. Kedamtang anuttin tame ilitum chinilo. Penang an amei along sitame nelitum rat aphan sitame thanlo. KSA kachingrumji abangke nelitum penang an keklem pon dolo. Kedamtang founder sir kachevoi sitame nelitum kadokave KSA faction abang. Halaso sitame KSA amahang kepathek cheng akehai Pratap Chandra Tokbi. Alangli kithi arni nelitum halaso ahut Semson Sing Ingti Park alongsi haladak nelitum kachikimo asai dengpon. Halaso kachikimo asai kedengpon ahut sitame ro phli a-KSA tame haladak vanglo. Haladak kevang ahut sitame ilitum Karbi Lo Charli Asong amahang kepathek cheng Ru Pratap Chandra Tokbi akemang papleng vek nang pu nelitum halabangso kachikimo ahut sitame nelitum amaiphu Thangsing Timung holo halabangke hala sitame nelitum isi halaso nelitum a-promise ke kota do sitame halabangso promise along kachingvai along abang platform along abangke nelitum na step sing sitame vangve. Panise jong recently sitame mo pen nelitum chethanlo kedamtang non bang akhei pen suluk sodak alamthe kedo sitame nelitum openly ta nelitum declare lo. KSA ke jongsi isivet doji pulo tangte kechengsi ke Karbi Lo Charli Asong amaiphu Mirjeng Kro ke arpu pen che-oji. Lapen halaso adim along nelitum Central Committee atum do-an sitame neli pen amat sitame neli tame arpu che-oji. Nelitum ke rat athengno tame nelitum ke paklang daklo. Lapen pen sitame nelitum press meet kedo dam along sitame nelitum halaso tame chingki chethan damlo. Hala damdet pen sitame dak kachesong along ta vang nang. Pini ke Karbi tangte Karbi thurpak pen kachesong along sitame rat athengno nelitum KSA isivet lo chepaklang dam nang pu Inglongpho office nelitum dharna dolo nang nelitum tangke Mirjeng Kro pen nelitum bangpho ne bangpi. Choro lo. Choro iklo. Ithe thini, nanglitum ahin pensi arju nangkok party ma kaprek a-panelist ke abek telo pusi nangliphansi arju rek nangkok. Nangliphan karju kangtung lalo. Jasemet nanglitum kaprek a-KSA atum aphan. Hala ro thom ro phli pu alamthe si nangli kangtung. Lasi halatum aphan nanglitum chingrum nangtum ek private klem rapet nangpo nanglitum proposal kepi in written. Lason kopine asai kedeng dek ma, non lason press media along nanglitum kaningje thek arjulonglo, theklonglo, lapen nanglitum kachesong along kedamtang non het nangli kachepinpur labangso alam ta social media along theklonglo. Rat atum aning arong pek ahok pek si chingrum-et-po bon. Chingrum-et-po non an ke pon si monit atum halaso ning kethelo. Epon sitame halaso aning kethe abangke, pini arni abangke langcham-et asonsi kethe pon long dolo. Lasi nanglitum ahin pen, ahokpet pen, chingrum nangpo pen nanglitum in written, alanglitum aphan proposal kepi lapuson kopine asai kedeng dek. Non amat ke written, in written abangke nelitum labang kavelang. Sitame nelitum ahin pen abangke kachingrumji akengkam abangke nanglitum tame penang an, amo apran pen sitame ko-an ma kevang long an sitame nelitum abangke lake kechengsi si nelitum arjamlo. Isi nangliphan karju kangtung lalo, lapen isi jongsi nelitum langdam, jongsi mathadam pulo tangte, kadokave ta chiniklo. KSA itum chingrum nangpo jongsi KSA a-president mate nanglitum apin pen jongsi proposal pilo pulo tangte lake phurkimo mane keji. Kopi apot ma pulo tangte labangso asai kedeng pon ilitum thekpon longlelang. Jongsi nanglitum kachingrumji ninghang pulo tangte nanglitum si vang-iknoi pu abang kali. Ilitum chetong nang, chingki nang lapen chingrum nangpo jongsi lo pale ham arni lo pulo tangte Karbi Anglong arat atum nanglitum aphan akelo pivekji. Lasi jasemet abangke Eson alamthe social media along ilitum theklonglo, lapen rat atum sitame pulo. Jasemet KSA atum abangke political atum along aphi kedun pri ajoine si chingrum thekthedetlo. Lapuson alamthe ta. Ilitum langdam nang methang aphan, ahok lo, president apulo, arhu pen chopo pusi pulo, hala, nelitum theklonglo labangso video clip ta. Lasi methang president labangso anghoi chinghon hepin pen. Lapen political komatne aphan nangkeber mate komatne aphan pu, jasemet KSA aphan nangkethakdun, mate KSA aphan jakong nangkepabobdun, political influence abang ilitum pathethepin pen. Ilitum KSA do-an atum chingrum nangpo, nanglitum akamatha mate lasonsi rat atum abangke nangkari-idun lasi. Labangso political pen chepahelo pin pen dolo pulotangte chingrum thekpo puta inut banghini a-KSA asong japo atum kaningje dodo. Laso ajoksi inut pen banghini atum abangke la political aphi kedun pri atum along ke ne ingni dunde puta lapuson alamthe ta keklang dokok titi. Lasi neli non abangke amen enpon ingtungte, tebon sitame laso aputhak nanglitum ahin pen kopisi puji. Lake kadokave ta theklong dak alam lo dei. Karbi Lo Charli Asong pulotangte political party along pen abangke chevekdunde pulotangte lake Karbi Lo Charli Asong kalidetlo. Lake konane political a-wings pina asonsi nangmandet dei. Laso alam aputhak abang neli nanglitum aphan kadokave Karbi arat atum aphan sitame kethan kangtung mate kepaklar kangtung abangke lapu henlo. Labangso alamthe abang ilitum karjudamvek nangji abangke non hala political party pen kejangling atum aphan ilitum arjupon nangkok. Athema Karbi Lo Charli Asong Inglong pho pen abangke kadokave arat sitame chini nangji. Pini Karbi Lo Charli Asong amei kedeng pen, pini Karbi Lo Charli Asong conference kedeng pen, pini Karbi Lo Charli Asong ajat asai kedeng sitame, Karbi Lo Charli Asong pulotangte nelitum ke KSA Inglong pho a-flag si alama si nangtum theklong chotji. Sitame penang an a-faction atum abangke pini lapu KSA a-symbol dopo pu abangke ASDC flag dokok. Pini lapu KSA symbol dopo lapu CPIML a-flag dokok. Jo lapuson nelitum ke theklong dopik. Halaso alam abang neli paklang kangtung abangke, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum political along do ave abang nangtum theklong daklo. 1985 ASDC atum halaso MOU chetonglo. Labangso MOU chetong sitame aphi abangke isi hini ning kedokde dokok. Ajoine halaso angbong sitame ASDC atum kechok an abangke 13 departments kevan pen tanglo. Kadokave kevan an ke KSA Inglong pho pen ke suri suri alang aphan chorodun thek. Sitame isi hini kechokche ajoine nelitum Karbi Lo Charli Asong Inglong pho pen ke political party aphan sitame halaso ASDC atum nangchari pabor sitame chokche pu nelitum jokdun thip. Puthot nangcholo Congress government vanglo. Congress government vangdet pen tame latum ningkan 10 ningkan 15 chari cheloklo. Bonsitame Karbi Anglong Karbi arat akemang Article 244A abangke alangtum asai chiklemkledet. Telangana aphan state pidet tame Karbi Anglong along keklem a-party, halaso ke-rule a-party atum dodunjoi. Labangso ajoine Karbi Lo Charli Asong atum thurpak pen Congress government tame chokche halaso chetandun hai. Lapen halaso chetandun pensi nelitum jono nelitum tong arap penlo, nelitum penang an KSA leaders atum hele mugi chupen nanglok, penang an nelitum kepho ta dolo nelitum. Laden pen non puthot non kevangbom non dobom a-political party along, non BJP party along sitame, BJP party development keklem dopiklo, kemesen asai an ke nelitum non tame nelitum chorodun. Bonsitame kechokchedet adim along abangke nelitum chokche pu nelitum jongdun dak. Labangke nangtum rat atum theklong labangke. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong Inglong pho pen abangke nelitum abangke political party pen klem rapet, dam rapet, lapuson abang nanglitum theklongle, lapen mo kevang chelang sitame nelitum abangke political party pen abangke nelitum klem rapet abang nelitum abang klemkle. Chorolo, tangte non malomso apor aphan dak alohi atum ta do, thekreset alohi atum do. Lapen KSA leader saidelo kadokave ta. Lasi komatne aphan pu jongsi la KSA unification aputhak karjudun kangtung do pulo tangte panelist aphan, nanglitum aphansi apor pipon-iklo. Hello. Tangte aphrangsi neli pen si po. Neli karjudunji alamthe abangke neli thevet si neli pupo, ahok tema, non apor nangtum Karbi akhei along phurkimo along, phurkimo along kechokche, sonsuri nangtum kechokche dolo phurkimo along ke. Akechok chun ipu lasi hala aphrang halaso aningkan chokche ke, halaso apor chokche pu kachejok pen ke thangta le non abangke, ephrang kevangji lang apor kopima, keme kechok hala abang si ingsai pon nangpo. Lapen adunthu alam abangke jongsi ilitum akaprek KSA aphan arju, akaprek KSA aphan jongsi arjulo mate, hala Inglongpho KSA kali halatum anparta nelitum a-symbol ilitum a-KSA hala abang si aphrang nangji chethak teroi. Hala abang si itum theklonglo. Lasi hala abang itum chejong dam-o, komatsi paphrang ma, komatsi ka-establish aphrang ma, koson ningkan ma, komentu ningkan ma, komentu si klem ma, hala abangke kelang dam-o non pa apor bai ta sepet pen akenangsot avelo. Non ephrangsi, non apor bai Karbi atum nang non isi alam nang Karbi Students Association ade Karbi akhei amo ya kum pusi bang pulote ma. Lo charli asong halabangso asong non Karbi akhei aphan non jasemet pet Karbi akhei nangkevir rang kore kachethak helo halaso Karbi akhei nangkevir rang. Main a-reason kore kachethak ning isi kedo thekthe hala helo jasemet pet ke. Tangte halaso abang non tang nang pulote ka KSA ta non tangte rophi ropho dokok KSA ke hala ke ahok pet Karbi akhei mane Karbi akhei ahotur asai ke rong sos theklong rong. Lasi non apor neli labangso panel along neli jasemet pet ethe alam si neli karju kangtung, neli karju abang ke ahok tema choro-iklo. Kechengsi jasemet kachoro kangtung abang ke inghanghe de lang thaithe pu lasi hala inghanghe ko abang si lang pathaithe de la thang abang si KSA ning isivet donangpo, Karbi ning isivet donangpo. One voice, one vision, one KSA pu. Lasi non laso apor abang jasemet pen Inglongpho KSA pen pini alanglitum nangchetongdun alanglitum alamthe abang ke alanglitum mentuni pen ta KSA atum ke ning isivet pen kedo aphan si kaita pathelo. KSA atum ning isivet kedo aphan si kaita itum lamthe ta itum ningje ponbom chepaklang ponbom pusi pulo. Tangte nelitum si kaita kapaphranglo, nelitum si kaita keklem kedamlo, nelitum si kaita ning isivet kedo mane kaita nelitum kechesik pensi do pulo tangte pini nanglitum pen pangchengdet. KSA ning isivet donangpo pu jongsi nanglitum pen jongsi ning hang lapen ning aklong pensi Karbi pu komat pensi ning kehanglo pulote kechengsi la Inglongpho KSA pen nanglitum non ning isivet do thekthe ko abang nanglitum so KSA ma dissolve tete koson ko tangte. Kami question apa? KSA Inglongpho dissolve det nangpo. Neli kipu abang ke, ning non jo, ning isi jongsi KSA chingrum tanglo pulote konane isi platform ke chingrum vek nangpo. Konane elong ta KSA pulote chingrum nangpo, halaso kachingrum ke isi platform si chingrum pulo tangte. Halaso KSA kachingrum abang ke nanglitum ta nelitum KSA alongsi vangpet nangji pu ke lake pulo ke. Konane elong adim si chingrum nangpo. Lasi hala chingrum re esek abang ke kachingrum aphan kechenglo komat hala chingrum re esek abang ladak Inglongpho KSA pen nanglitum pen masi kecheng kachingrum kechenglo komat laso KSA abang non kachingrum re esek abang ke Inglongpho KSA abang non ko abang dissolve detpo pute nanglitum koson ko. Kachingrum ke kam kachijor kecheng. Choro-iklo. Chorolo, nangli nangkarju question mata isi heno ne, nangli nangkarju lapen nangli advice kata heno ne. Halaso alam aputhak neli sitame nangli nangkarju pen, neli ning isi abang alamthe, alam hede. Non nangli nangkarju alam abang ke ahoklo. Jongsi Karbi Lo Charli Asong along ilitum jongsi isivet padoji pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong Inglongpho pen chengpon nangpo. Lapen labangso kechengpon nangji along abang nelitum pen non mat dissolve nangpo. Laso alam si nangli non nangkarjulo de. Lasi chorolo, laso alam aputhak neli isi clarification nangpi kangtung. 2013 aningkan nanglitum chini tahai de. KSA Inglongpho kethom faction do halatum. Nanglitum chinilo ke de kadokave ta. Pini nelitum arapet ta nelitum belek belek faction, kaprek kaprek faction halaso. Nelitum Inglongpho isivet a-symbol pen kopi apotsi factions kedo-o ma, komatlo kechokche, lake nelitum KSA atum si kechokche pusi chinisi, komatlo kechokche, ilitum leaders angbong chingvai nang chingsai nang. Isivet a-symbol pen ke hini kethom padore kechokche pu ajoine 2015 Karbi Lo Charli Asong Inglongpho isivet lapen pini an tame nelitum chingrum lapen isivet si nelitum pini an ta arjapbom. Lasi mo pen neli kecheng pensi pu-etlo. KSA jongsi chingrumji pulo tangte pini ladak symbol hini si Karbi Anglong along abang, non a-faction si nangdo chot. A-symbol ke hini vet. Lasi hala hini vet, isivet kepadoji pulote methek tomri chiki pen ta symbol isivet si nangdodun, nang represent dun nangpo. Aphrangsi alangtum chingrum det nanglang. KSA Inglongpho kachingrum aphan ridilo pini dissolve detpo. Penap penap ding methek tomri chiki atum faction phli atum chingrum thekthedet pulote rat atum nangtum kopilo kipupo, neli nanglitum rat ras nangjupo labang ke. Nelitum KSA Inglongpho pen jongsi kachingrumji aphan kopima keklem nangji rat atum pen nelitum aphan suggestion nangpilo, nelitum klempo. Lake nelitum song along tame nelitum ke kachiparai tang na dolo. Nelitum ke non kedamtang KSA conference tame nelitum resolution kempon tang na dolo. Jongsi KSA kachingrumvek nangji pulo tangte ajat asai sitame nelitum klemji. Sitame nelitum resolution en pen nelitum dissolve det pen jongsi KSA isivet doji pulo tangte labang nelitum ta ready. Sitame hala isivet a-symbol pen faction phli kedokok atum isivet doji ma aveji ma abangke nanglitum rat atum pen malai nang ingsai dunnon. Lapen neli nanglitum aphan sitame pini labangso conclave along sitame isi kechunuli ba isi kepachini kangtung abangke. Nelitum ke arpu aphan le Karbi Lo Charli Asong along ke keklem kali. Nelitum ke Karbi akhei akesung ahutsi Karbi Lo Charli Asong ke amahang kepathek. Lasi non Karbi akhei akesung ahutsi Karbi Lo Charli Asong sitame nelitum chingrumji. Lake nelitum ke klardak pensi nelitum kethan. Lasi halaso adim abangke nelitum dissolve det pen jongsi hala faction phli atum sitame isivet nangdopo pulo tangte halabangso kachingrumji leadership sitame nanglitum rat atum pensi nangvai pon nangji pusi neli nanglitum aphan sitame lam nangpaklangpo. Choro ito. Dak neli dak la karju kangtung kedo kehai dak la Barnabas Killing aphan. Non alangli dak lake non dak le pu, non dak pu ching, dak itum chingvai bom dak ke chingrum nangji, chingrum nangji pu. Anta lapu nangli ahin nat pen dak lake se dak la pachingrumji aphan nangli as Secretary of External Affairs lapu. Dak lapu nangli ahin pen nangli la pisi klem ponpo, dak lake se pachingrumji aphan, lapen nangli dak la pini, la pi lam chak si tekang pon nangli dak lake se pa, mane dak la pachingrumji aphan nangli dak lahai lahai hormu dak lapu nangli klem ponpo. Choro lo, President akhei aphan. Pini neli labangso a-conclave along kevang pen isi nanglitum aphan kepachini kangtung abangke lalo. Ilitum kedengji a-steps abangke neli ahin pen sitame ethe lamchak nangchipidunlo. KSA kepachingrumji along jongsi kadokave Karbi arat nangchedondun thurpaklo pulo tangte nanglitum pini ladak 11 a-KSA atum labangso conclave kebi, nanglitum akemang One KSA, one vision. Dei, one KSA, one vision. Nanglitum labangso akemang along abangke neli KSA Inglongpho ahin pen sitame nanglitum aphan isi lamchak nangchipidun abangke lalo. Non kevangjilang arni pen an nanglitum kengkam, pini kengkam isi chejorlo. Nanglitum kengkam hini kachejor along abangke neli sitame nangdunpo lapen nelitum asong pen sitame lake nangcherapdunpo. Halaso kepremji along abangke neli ahin pen nangkipudun abangke lalo. Pini